Dans un monde où tout va trop vite, où les murs sont de granit, une famille a pris la fuite pour un meilleur récit. Pas de maison en briques, leur foyer sur l'autoroute bouge. C'est un géant rouge et fier, un vieux camion de pompiers. Oka Family, Oka Family, le moteur rugit pour la nomadie. Leur liberté et leur patrie, adieu le confort, bonjour la route. Oka Family, la vie à bord, poursuivant l'horizon dehors. Dehors, de la Savoie jusqu'à l'infini, chaque jour est une belle folie. Des paysages pour toute l'équipe, le voyage comme thérapie. Alors, nous voilà arrivés. Arrivés. Non, en vrai, on a dormi déjà. Avec mon petit pompon. Ah oui, la remorque est fonctionnelle. Et du coup, je vous fais voir, c'est plus simple. Voici. Donc, on est à une aire camping car park avec soi-disant 35 places. D'accord. Donc, déjà, vous pouvez compter 1, 2, 3, 4, 5, 6 avec celle du bout. D'accord. Ici, c'est des pseudo places parce que concrètement, je mets ma remorque là, c'est plein. D'accord. Alors voilà. Ici, c'est un emplacement. Enfin, c'est n'importe quoi. Là, ici, il y a un emplacement aussi. Enfin, non, c'est pas. Je suis désolé. Là, c'est pas des emplacements. Nous, hier soir, on est arrivé là. Ça prenait soi-disant les grands véhicules. Hein, je sais pas si vous voyez les emplacements, hein, mais bon, moi, je mets pompon là-dessus, c'est plein. Hein. Et ils disent les véhicules plus de 9 mètres refusés, d'accord. Pompon fait 8 mètres. Hein. Donc, je suis censé passer ici. Donc, voilà. Après, ils disent véhicule avec porte-voiture refusée, qui a pas assez de place. Bon, d'accord. Sauf que moi, j'ai qu'une remorque. J'ai pas de porte-voiture. Donc, il y a des trucs qui sont pas très normaux. Ensuite, ils disent il y a les toilettes et douches. Hein. Il y a rien, mais alors rien d'ouvert. Tout est insalubre. Enfin, voilà. Là, ici, pour l'aire de remplissage, faut avoir un petit véhicule, hein, parce que si on a un trop grand, nous, hier, on a vidangé, on était presque à côté. Il a fallu que je monte limite là-dessus pour pouvoir mettre mon truc de vidange là. Et sans compter que derrière ce bois-là, il y a une route avec des tracteurs ou des camions ou je ne sais pas quoi, qui passent toute la nuit. Alors, toute la nuit. Donc là, du coup, nous, on s'est garé ici. Donc c'est pas du tout un emplacement, hein, mais bon, moi, j'ai pas eu trop le choix. Parce que, c'est tout simplement pas possible, là. C'est pareil, vous avez une quantité de toilettes. Il n'y a rien d'ouvert. Hier soir, quand on est arrivé, que j'ai vu que il y avait plein de monde sur les emplacements où je vous ai fait voir en calcaire. Du coup, je me suis stationné parce que à l'entrée là-bas, là, il y a barrière comme vous avez vu tout à l'heure. Juste avant, il y a un parking. Je me suis mis là-bas pour venir voir. À peine on était garé, il y a parce qu'à côté ici là, c'est un camping. Et à peine on s'est garé, il y a le gérant du camping qui nous a sauté dessus. Hein, vous faites quoi là, machin, nanana. Alors on lui dit, on vient au camping car park quoi. Le mec, voilà, on attendait du coup une personne parce que on a acheté un chauffage Vévor pour mettre du coup dans la cabine de pompon parce qu'il n'y a pas de chauffage et du coup Ryan, il me dit qu'il a pas froid mais j'ai peur un peu qu'il ait froid donc je veux remettre un chauffage. Donc on est en rechercher un d'une personne très très gentille
qui est en train de s'aménager un véhicule. Et du coup, on lui a acheté un lot de pièces parce qu'elle a changé de... elle veut prendre autre chose pour son véhicule, quoi, tout simplement. Personne très gentil, prix raisonnable et tout, enfin franchement, nickel. Et du coup, on s'est posé sur cette aire-là, mais alors, non, plus jamais. Plus jamais cette aire-là, elle est bruyante, pas tous les trucs qui sont annoncés, il y avait des parcours de rando et tout, enfin en fait, il y a rien. Il y a rien, tout ce qui est annoncé, il y a rien. Camping car park, réveillez-vous à un moment donné, parce que, waouh. Jusque-là, j'ai pas eu à me plaindre, mais alors cette aire-là, hein, j'ai remarqué toutes les aires qui se rapprochent des villes, des grandes villes, hein, je parle. Bah c'est pas ça du tout. Hein. À chaque fois ce qui est annoncé, voilà. Donc bah réveillez-vous un peu, hein, parce que là ça va pas. Et sinon, bah, pour la petite remorque, voilà les nouveaux feux. J'ai changé, du coup j'ai mis à LED, hein, parce que c'était le plus simple. Voilà. À LED avec les clignotants en bas, feu stop en haut, et puis bah là ça clic comme ça, là c'est beau, c'est moderne. Donc voilà. Et du coup je vous ferai voir l'intérieur plus tard. Voilà. Allez, nous on continue, on change d'air. On va réessayer une autre camping-car park. Parce qu'on a un problème avec l'électricité de pompon. Voilà. On a l'élec qui déconne, je sais pas ce qui se passe. Donc j'ai essayé de résoudre hier. Avant de partir qu'on vienne ici. Donc forcément c'est quand on bougeait plus loin que la maison que c'est là où ça merdasse. Mais ouais, je sais pas trop ce qui se passe. Faut que je regarde ça. J'ai un problème de... Oh, il est chiant le téléphone un peu à bouger là. Ouais, j'ai la batterie qui se vide d'un coup. Alors j'ai bien peur que ce soit mon chauffage d'ailleurs. Parce que ça marchait très bien avant et depuis qu'on met le chauffage là un peu le soir et puis le matin parce qu'il fait frais, et encore ce matin on l'a pas mis, mais Joachim, tu peux revenir par là s'il te plaît, parce que là c'est le camping. Et du coup on a les batteries qui se vident à vitesse grand V. J'avais mal réglé mon BMW aussi. J'en s'en ai aperçu parce que du coup en fait les batteries descendaient. Bon, c'est moi qui ai poussé le système aussi vachement bas. Pour faire exprès en fait, pour tester. Parce que j'avais de l'élec à dispo, donc je me suis dit autant tester le système. Donc j'avais coupé mes panneaux, j'ai testé le système. Mais je me suis rendu compte que à 40% en fait, ça chute d'un coup. Et plus rien. Voilà. Donc le système s'est pas coupé parce que j'ai mon onduleur qui lui est réglé plus... bah il est réglé à 30. En gros, c'est 35% je crois. Avant les 35% il coupe. Et j'ai le BMW, lui, il m'annonce 0 à partir de 40. Je pensais qu'il me faisait ça, 40%. Or qu'au final, d'après ce que je vois, il faut que je fasse des tests, mais il couperait bien plus tôt. Donc ça va pas, voilà. Donc bah, je règle ça, bah, j'essaye du moins de régler ça, parce que le problème c'est que j'ai pas un BMW cher, on va dire, c'est les premiers prix, et du coup j'ai l'impression qu'il me fait pas ce que je veux. Mais bon, à voir. Donc voilà, donc là on bouge, on va sur une autre aire de camping car park qui m'a l'air mieux déjà. Il y a une aire de jeu et tout pour le Lost qui est là, parce que lui il s'ennuie. Donc voilà, on va aller faire ça. Enfin, vous voyez des fois, regardez, je viens de voir ça. Là. Regardez. Le compteur qui est caché avec un petit panneau sous les arbres et tout comme ça. Ouais. Danger électricité, il doit y avoir du voltage de dingue là-dedans. Et c'est juste foutu comme ça, quoi. C'est... Voilà. Il y a ça, là, vous voyez. Il y a les regards, là. Et en fait, faut passer là. Des véhicules, il n'y a rien d'indiqué de tonnage et tout. Moi, hier soir, j'ai flippé de passer là-dessus. Parce que je sais pas si vous allez le voir. Mais... Ah, je bouge en même temps, vous allez rien voir, mais les plaques bougent. Les plaques bougent. Là, hier soir, j'ai le gamin qui a sorti le chien pour la piscette. On est arrivé de nuit. Voilà dans quoi il est tombé. Il y a un trou avec un gros câble électrique.
Je suis désolé, c'est pas normal d'avoir ça dans des aires de camping-car park où on paye 14,98 €, non? Ah, c'est 18 €, oui. Exact. Je sais pas si vous avez entendu Aline, parce qu'elle a pas son micro. Mais c'est, oui, on a payé 18,49 €. 44. 18,44 € pour une aire comme ça, je suis désolé. Enfin, non. Il y a pas les emplacements qu'il y a de base. Il y a des trous en plein milieu du truc. Au final, on est arrivé. Moi, j'avais repéré ces emplacements-là. Au final, on peut pas. Vous voyez, tout est barré. Donc moi, j'ai réussi à me monter sur la borne qui est là. Donc je sais pas pourquoi elle est là en plein milieu du chemin. Mais du coup, voilà, il y a des trous partout. Il y a les toilettes d'annoncé douche. Bon, nous, on en a pas besoin, entre autres. Mais je suis désolé, c'est annoncé, ça doit y être. Il y a pas. Voilà, il y a pas. Clairement, il y a pas. Et c'est hyper bruyant ici. Les commentaires, de toute façon, c'est marqué. C'est marqué, c'est bruit, ça. C'est bruyant, c'est marqué dans le truc. Donc là, on est à côté de Étampes. Alors, je ne me rappelle pas si je l'ai dit parce que je suis un peu fâché contre au prix où j'ai payé et d'avoir cette prestation-là. Waouh, non, je suis pas d'accord du tout, quoi. Je vais essayer d'aller vous choper le nom carrément de cette aire à pied parce que vous faites pas avoir avec ça. Enfin, je suis désolé, mais non, c'est pas en dépannage. Nous, c'était vraiment dépannage, donc oui, bah voilà. Mais bon, c'est cher même pour du dépannage, quoi. À 18 balles. Ah, je suis désolé, mais non. Ah non. On paye des prestations. C'est pour ça que Camping Car Park, on le paye. C'est parce que il y a la prestation derrière. Là, je suis désolé, il y a aucune prestation. L'air, elle est dégueulasse. Enfin, arrêtez. Je comprends pas qu'on puisse payer aussi cher et avoir des aires de camping-car comme ça. Alors oui, on est pas loin de Paris, machin, donc peut-être que eux, ils ont l'habitude de ça. Waouh, non, moi je suis pas d'accord. Ah bah là, je sais même pas si je vais sortir en fait. Ça, faut sortir là, avec la remorque, ça risquerait d'être tendu. Peut-être ressortir en face, moi. Donc, alors, les nerfs de je sais pas trop quoi. Attendez, je fais where. Voilà. Donc c'est les nerfs, les Beauvais. Donc ouais, enfin, vous faites pas. Franchement, ils disent 32. Vous voyez. Là, c'est là où on est. En fait, on est en travers ici avec Pompon. Donc vous voyez bien, il y a ici, c'est pas vrai. Il n'y a pas d'emplacement. C'est pas vrai. Là ici, les plus de 9 mètres. Vous voyez. Ici, c'est des emplacements de plus de 9 mètres. Moi, je veux bien. Hein. Bah alors là-bas, il n'y a pas. Si on suit un véhicule qui se met là de plus de 9 mètres, ici, la vidange, elle est là. Vous rentrez pas à la vidange. Donc c'est une aire, elle est complètement fake. Je suis désolé, mais non. Enfin, payer ce prix-là pour une aire aussi médiocre que celle-ci, je suis pas d'accord du tout. Voilà. Donc, enfin, là, c'est pas souvent que je me plains. J'ai tendance à rien dire parce que j'aime pas qu'on dénigre les choses ou les entreprises. Mais du coup, là, je suis désolé, c'est une prestation qu'on paye cher en plus, je trouve. Donc pour ce qu'il y a, hein, je dis bien parce qu'il y a des aires où j'ai payé bien plus cher que celle-ci et où c'était très bien. C'était très bien, il y avait rien à dire, c'était entretenu, il y avait les toilettes, douches, il y avait ce qu'il y avait de marqué en fait, voilà tout simplement. Là ici on arrive, il n'y a pas les emplacements et on nous dit bah oui, on nous dit non, on nous dit pas, mais ils disent des trucs sur le papier alors que c'est pas le cas. Là vous voyez, donc l'emplacement 8 et l'emplacement 9, c'est celui-ci, celui-là, celui-là. Vous voyez des trucs de plus de... Alors ça, c'est les emplacements normal, camping-car normal, hein, d'accord. Là, c'est les emplacements de plus de 9 mètres. Le remplissage est là. On fait comment, là, s'il y a un véhicule plus 9 mètres? Moi, je fais 10 mètres. Je me mets là. Bah, je fais 13 mètres, je crois. C'est 13 mètres avec la remorque. Si je me mets là, personne passe. Hein. Clairement.
Donc ouais, enfin, je comprends pas les camping-car park là qui font des trucs comme ça. Alors est-ce que c'est eux ou alors c'est le gérant du camping? Parce que enfin le gars, quand je vous dis on est à peine arrivé, il nous a sauté dessus. Donc voilà, je sais pas, mais voilà, vous faites pas avoir si vous venez du côté de Étampes. C'est ah, je crois que tu me parlais. C'est donc juste un peu en dessous Étampes. Une aire camping-car park, c'est la seule de toute façon. Et vous faites pas avoir à venir ici si vous attendez à des randonnées machin, il y a pas. Hein. C'est pas la peine, il y a pas. J'ai regardé, j'ai même demandé, il y a pas. Il y a rien pour se promener, il y a rien du tout ici. C'est bruyant comme il y a pas et il y a pas de service. Bah, pas de service. Il y a l'eau et la vidange, mais et il y a l'électricité, ouais. Mais bon, voilà, c'est tout quoi. Mais déjà, venez pas ici en gros véhicule parce que c'est compliqué. Là, parce que là, je viens de voir que faut ressortir tout de suite à gauche là. Je sais pas si on braque. Alors moi, je pense que je vais me prendre le sens interdit et sortir direct tout droit. Normalement, faut sortir tout de suite à gauche là où t'as les cailloux. Donc avec le porte-à-faux, je pense que j'emmène le machin. Alors des plus de 9 mètres, il faut m'expliquer comment ils font. Hein. Parce que là, bref, bon voilà. Moi, je vais pas vous bassiner avec ça. Je trouve que c'est un peu long là. Donc c'est juste pour vous prévenir. Vous faites pas avoir ici parce que c'est trop cher pour ce que c'est. Voilà. Allez, on continue. On va aller en faire une autre là du côté de Voves. Notre aire camping park. Il y a des aires de jeu, il y a un étang à côté, machin. Alors après sur le papier, c'est bien. Après à voir, mais ça fait un moment que j'avais repéré celle-ci et du coup ça m'a l'air pas mal. Donc on va tester ça. Voilà. Allez, on y va. Bon, du coup, arrivé à l'aire camping-car park de Vendôme. Posé avec mon petit café. Coucou aux copains au passage. Et ça n'a rien à voir avec l'autre. Heureusement. Non, rien à voir du tout. Ici, les emplacements sont assez larges. On se rend peut-être pas bien compte derrière moi, mais ça, si... je vais me lever un peu. Voilà, je sais pas si vous voyez. J'essaye de pas trop filmer les gens à côté. Là, vous voyez. Voilà. L'étang. Et je vais pas vous faire voir parce qu'il y a un camping-car juste devant Pompon. Mais juste devant Pompon, en fait, il y a l'aire de jeu pour les enfants. Du coup, franchement, on est pas mal. C'est calme. Ouais, très calme. J'ai changé mon chauffage là, du coup. J'ai changé le chauffage. J'ai mis le chauffage du coup dans le camion que la dame nous a vendu. Et l'autre, je vais le remettre dans la cabine plus tard. Avec tous les accessoires. Donc là, du coup, c'est un Vevor celui-ci. Nous, c'était pas un Vevor, il n'y avait pas de marque. Avec du coup le cadran là. Donc à voir ce que ça donne. On verra plus tard. Avec du coup le réservoir qu'elle est avec, hein, bien sûr. On a eu une batterie aussi avec. Ah, bon, 12 volts. Parce que c'était une installation 12. Et on a eu, donc, dans le carton qui est là, il y a du coup mon chauffage que j'avais. Hop, et celui-ci, là, on a eu ce carton là. Avec du coup, hop, un passoire. Tac. Un espèce de BMW, faut que je regarde comme il faut ce que ça dit. Une mini pompe à eau. Hop. On a eu, il y avait des interrupteurs avec aussi. Pratique ça. Des prises, alors je sais plus le nom, mais c'est pour raccorder les panneaux solaires. Je me rappelle plus du tout du nom. Avec du coup la prise, la clé je veux dire, qui va avec. Et du coup, hop, je pense que c'est un Cyrix. Mais alors, faut que je regarde comme il faut. Alors j'étais content au début parce que je pensais que c'était un Cyrix, mais du coup je sais pas. Et pour moi je lis 12 volts en fait. Donc du coup pour Pompon ça va pas aller. Donc tant pis, on va le garder pour le gamin. Il faut que je regarde parce que je comprends rien. Il y a des télécommandes avec. Des prises là.
Donc, faut vraiment que je regarde. Ouais. Là, je ne sais pas ce que c'est exactement. Donc voilà, on a fait des petits achats. Alors du coup, il n'y a pas tout qui va nous servir nous. Moi, je voulais le chauffage, c'était surtout pour Ryan, avoir un chauffage dans la cabine, parce que ça commence à faire frais, quoi. Et du coup, je voulais absolument un chauffage. Et il sera pas perdu, parce que quand il aura son véhicule, du coup, il récupérera ce chauffage-là. Je vais faire en sorte de faire une découpe propre avec un truc qui soit pas irréversible, de façon à ce que il puisse récupérer le lot pour pouvoir le mettre dans son véhicule. Donc j'ai déjà étudié un peu le truc. Donc je pense que je vais mettre le réservoir ici à l'extérieur. Donc quitte à faire suivre le fil machin et tout. Hop, et du coup là, pour l'instant il y a sa mousse du coup, parce que là il y a la planche qui est ici. Donc ça c'est pareil, c'est du provisoire, faudra que je le remodifie pour faire un truc bien propre, qui se déplie d'en dessous le lit, d'en dessous la banquette. Mais là pour l'instant il a cette planche là qui met d'ici à en dessous là. Oups, là, pardon. Et du coup il met la mousse là pour compenser l'épaisseur, et un autre matelas qui est à l'autre bout, là vous voyez un peu le blanc, et qui se remet par-dessus. Donc du coup le chauffage j'ai envie de le mettre là-dedans. Voilà, il y a les grilles d'aération et tout, ça peut être pas mal. Après, il faut que je regarde en dessous la cabine. Comme vous voyez, il y a des trucs bien plats et tout. Il y a déjà des trous puisque c'est une machine pompier. Donc, il y avait des trous déjà qui correspondent avec l'intérieur pour l'évacuation d'eau. Comme beaucoup de camions pompiers, je vais pas... À ceux qui connaissent, hein, je vais rien leur apprendre. Donc voilà. Donc, je ferai ça... Je ferai ça plus tard parce que je vais pas faire ça sur une aire de camping-car park avec une perceuse et tout. On va éviter, quoi. Déjà là, j'ai fait mon chauffage, j'ai juste pris ma dévisseuse, donc ça va, ça fait pas trop de bruit. Je me suis dit, ça devrait pas trop déranger, ça a été le cas, personne m'a rien dit, personne m'a regardé de travers, parce que des fois les gens disent pas, mais ils regardent de travers, hein. Ça n'a pas été le cas, donc ça va. Je pense que j'ai été raisonnable. Ouais, pour ça. Et du coup, ouais, je vous ai pas fait voir non plus, parce que à Vendôme, au moins, il y a de la place. Je filme n'importe quoi, moi. Vous voyez, pompon, il y a un rat. On a dételé la remorque pour pouvoir mettre l'échelle, et la remorque un peu en travers là. Donc, ouf. Donc vous voyez, le truc en bois est là, mon emplacement de là à là-bas. Donc je dépasse pas, ça fait des beaux emplacements là. Ça c'en est un jusque là-bas. Voilà. Avec des bornes. Avec des bornes, et puis le remplissage d'eau. Putain, je vais essayer de filmer personne. Voilà, qui est là-bas. Voilà. Vidange et remplissage là, juste à côté de l'entrée. Donc voilà. Bien du tout. Donc ouais, là je pense qu'on sera mieux. Largement même. Largement. Que là-bas, là. Oh là là, franchement là-bas. J'ai en fait des aires de camping-car park où il y avait des trucs qui manquaient, mais c'était un petit truc machin. Mais là, autant de trucs qui vont pas dans une aire, dans une seule aire. Waouh. Et surtout à ce prix-là, quoi. Parce que, j'en ai fait où il y avait pas effectivement de toilette, il y avait pas de douche, machin. Ici, il y a pas ça. Hein. Ici, il y a pas de douche, il y a pas de toilette. Il y a électricité, puis l'eau, du coup, la bande là-bas, faut remplir là-bas. Mais, on se sent bien, quoi. On se sent bien. Là-bas, non. Il y a du bruit, il y a machin. Puis on appelle là-bas, on arrive à peine, on nous saute dessus. Avant de se garer et tout, waouh. Et voilà, ici j'ai regardé, le pire c'est qu'ici c'est marqué moins de 9 mètres. Hein. Je rentre avec un véhicule qui fait 13 mètres quand même. Hein. Véhicule, avec la remorque, hein, on se comprend bien. Donc à 12 mètres ici ça rentre. Mais bon, des fois c'est rien à y comprendre. Bon, j'ai regardé
sur map avant. Hein. Bien sûr, de toute façon, enfin, tous ceux qui ont des gros véhicules, on fait tout ça. On regarde avant. Mais ouais, du coup, voilà. On va être bien, je pense, on va être bien. La madame est partie faire quelques courses. Moi, je profite du ouf, qui guette les autres ouf. et je finis mon petit café tranquillement. Sans rien. Pas de musique, rien. Pas de bruit. À part le chien, là. Hein? Regardez-moi cet animal. Qu'est-ce qu'il veut, le chien? Hein? Sale bête. Arrête, Doudou. Ah là là. Donc voilà, tranquille. Allez, nous on va continuer. Alors, on va continuer. Allez. Alors, on est le lendemain. Et voici l'air de jeu. La Joachim qui faisait la balançoire. Avec celle-ci, je vais avoir un problème, celle-ci, elle est barrée. Et du coup, derrière les petits aires de jeu. Avec une pile de boue. Avec après une table de tennis, de ping-pong tennis, oh là là. Table de ping-pong. Il y a un mini-golf. Si vous venez sur ces terres des camping-cars, faut absolument aller au kebab pizza qui a 10 minutes de l'air de camping-car. Parce que c'est une tuerie. On a pris des tacos hier soir. J'ai jamais mangé de tacos aussi bon. C'est un truc de fou. Le meilleur tacos que j'ai mangé. Oui, c'est vrai. Donc oui, c'est les meilleurs tacos que j'ai mangé. Aline a pris un hamburger, c'est ça, hein, un hamburger. J'en demande parce que je pense souvent à des choses et je dis autre chose. C'est mon gros problème, ça. Donc hamburger et c'est pareil, Aline me disait il est hyper, alors elle le finit jamais habituellement et là du coup elle l'a mangé entier et il était délicieux. Donc on a pris des tacos à différents parfums avec des sauces différentes. Ah, tous, il y en a pas un, même celui à Joachim qui était tout simple, une tuerie. Donc si vous venez sur cette terre-là, franchement, je vous conseille d'aller, je sais pas le nom, alors enfin j'ai pas le nom là en tête, mais c'est la pizza, il y a une pizzeria qui fait kebab et tout à côté à 10 minutes. Franchement, allez-y. Allez-y, vous verrez, c'est une tuerie. Et du coup, pensez, si vous venez à cette terre, pensez aux petits commerces d'à côté, ils font un geste pour nous, et compensez-les, voilà. Vous regardez sur le site de toute façon, tout est en détail, tout ce qu'il y a
En pourcentage, chérie, c'est sur Camping Car Park où c'est marqué? Oui, Camping Car Park au niveau de l'application. Il y a Alors, des bons plans. alors c'est sur Camping Car Park au niveau des bons plans. Alors je vous le redis parce qu'elle n'a pas son micro. Et du coup, sur l'application, au niveau des bons plans, tout est détaillé avec les pourcentages et tout. Donc n'hésitez pas. Les commerces qui fait un geste pour les camping-cars. Alors faut les récompenser. Nous, on n'a pas fait les 5% parce qu'on l'a vu qu'après. Mais ouais, du coup, les gens regarderont. Hein. Alors attends, je vous tourne pour vous faire voir ça. Alors, après, t'as un micro, chérie, qu'on t'entend aussi. Ce serait pas mal. Faut que tu l'allumes. Oh la beauté! C'est bon. Donc voilà, au niveau de l'application, quand on descend, on a les bons plans. Et en fait, là, il y a le Coxy Market. Hop, détail. Tu veux bien cliquer mon téléphone, s'il te plaît? Voilà. Et donc là, en fait, en présentant la carte de l'aire de camping-car, on a droit à 5% de réduction en fait sur tous les achats. Et on a aussi au niveau de la brasserie du bourg, où en fait, quand on présente la carte également, on a un café offert sur un entrée plat dessert commandé. Donc voilà. Et j'ai parlé aussi de la pizzeria qui fait kebab et Ah tout. oui, oui. D'où c'est un délice. Enfin, j'en ai jamais mangé des aussi bons. C'est ça. Et du coup, si tu as le nom, ma chérie, s'il te Oui, plaît. je te donne ça de suite. C'est Fast Pizza à Vov. Voilà. Donc n'hésitez pas. Elle est trop bonne. Bah du moins les tacos sont trop bons. Et le hamburger trop bon. Le reste, Ah oui, très très bon. Et on puis, retestera. franchement, une très au niveau de l'équipe du resto. Est-ce votre dernier mot? Oui, c'est bon, tu peux y aller. On voit qu'elle est vachement à l'aise devant une caméra. Donc sinon pour les airs, du coup on peut se brancher là. Et le remplissage, où il y a le camping-car là-bas. Voilà. Remplissage, vidage, hein, forcément. Vidage, vidange. Parce que si je dis vidage, on va encore me reprendre. Illettré, gna gna gna. Mais je suis diagnostiqué illettré, hein, je vous rassure. Je peux vous faire voir les papiers si ça vous rassure. Je suis bien illettré. Voilà. Comme ça, au moins, ça règle tous les problèmes. Ça n'a pas empêché que j'ai été 15 ans à mon compte. Et que ma boîte tournait très très bien. Donc pour ceux qui sont illettrés, qui sont plus jeunes et qui disent j'y arriverai jamais, quand on veut, on peut. Voilà. Donc bah, je vais arrêter de vous bassiner avec cet éther. Franchement, nous on a kiffé. On a kiffé grave avec Aline et les enfants. On a passé, enfin même s'il y a eu le bruit hier soir des voitures avec la musique et tout, bon, moi ça m'a rappelé un peu ma jeunesse avec des boum boum pendant que j'essaye de dormir. Mais ouais, du coup, une très bonne aire. Franchement, je vous la conseille. Et avec des commerces qui fait des gestes comme ça, franchement, c'est la première fois. Première aire que je vois faire ça. Et je regarderai plus souvent sur les aires que je fais, voir si des commerces suivent le mouvement comme ça, un peu comme Pinkard. Parce que là, c'est super sympa. L'aménagement et tout, avec les jeux de boules, skatepark, machin, tout est à côté du truc camping-car. C'est génial. C'est génial. Il y avait plein de gamins hier qui jouaient là au jeu. Du coup, Jackie était aux anges. Il y avait des camarades pour jouer. Des camarades pour jouer au vélo là-haut sur le circuit comme je vous ai fait voir à l'instant. Ouais, sympa. Voilà. Allez. Nous, on continue et puis ça va être retour maison. Là, on commence à ranger. Et ça va être retour maison parce que bah, tout le monde reprend soit l'école, soit le travail. Donc voilà. Allez, zou. Continue.